Hásanul Bolkiya, añára hoói fari duniyair mazé 20 uggúa taakotwar, 20 uggúa fanír díkka thiañ hóssa goré dé, éilla uggúa insán. Zennúaye nizor sul haçibálla bóliyoré Londhonottú sul haçoiya maga. Zennúare duniyair beggúnottúare cáhi hándanor baccá bóli hoiyóre yó gona za. Ze Hásanul Bolkiyaye decór mazé eén hodún kanun banai raikké dé, ze kanunor zoriya duniyair beggúnottúare barík Islamik dec Burunáire gonibólla bóliyoré saá. Zeén néki Burunáir mazé zodi honóggua maincé hala ham goijjé dé éilla zodi dóra hadde óile, manúic íbaré ódode Kuranor ayot motafek fattór mari mariyoré, zeén néki suri gorédde óile honóggua manúic íbar hát háçi felé. Cúde yían noó, ére nicá hoón, cúor gussó hoón, yátoba cíget hoón, íinor mazé yó maná asé, íin ó gorí nofaré. Honóggua maiyafua beforodai hísafe soli nofaré. Bólke maiyafuainde ze hodún hoñr finé, íin Islamik córiya motafek ówa foribóu. Tóile eilla eilla kimoti hotá yián loiyóre añára buzídde ze ekkán Burunái asé yían kintú ekkán Islamik córiyotola dec. Aziya tóile añára e decór kissú impothen jinícoré zanibálla bóliyoré kucíc gorí. Tóile añára puáinor mazé zaigói. Añára hoói fari dé e duniyai yiánor mazé kintú hoóggua baccáyi hándan asé, zeén néki United Kingdomor mazé Buckingham Palace asé, Saudi Arabiar mazé ziyán asé yían óilde ki Al Yamama Palace, Kataror mazé asé dé yían óilde ki Al Wajba Palace. Tóile iín beggín duniyair baccáyi hándanor bicí kimoti kimoti kintú razar razdánor bodda palace ókkol. Mogor iínottúare ze ekkán beggúnottúare kimoti gór asé, dami gór asé. É dami gór yían asé dé horé? Burunáir mazé asé dé yá. Ze Burunái Asian countryr ekkán cóñço mikká dec. Ze Burunái hoiyóre dec yíanor mazé ze eggúa raza asé, sultan, íba duniyair beggúnottúare kúla hatóla raza ín hoitó saá elómdar ókkolé. Zar nam óilde ki Sultan Hásanul Bolkiya. Yá eggúar nozoror mazé cúna hoóde íin eilla fanír díkka dé, ze cúna hár ekkán jinícor mazé, lettíŋot ók, dorozat ók, górot ók, relíŋor mazé ók, hár zagar mazé cúna estemal goitté yá eggúa thutúle nabáfe. Íben yá eggúaye cúna estemal goitté goitté yá eggúaye guñça ekkán cúnar garí foijjonto toiyar gorí félaiyé, guñça ekkán cúnar pelen toiyar gorí félaiyé. 1967or zobanar lótiyoré aijjó foijjonto ze eggúa Burunáir mazé raza asé, baccá hoó za zaré, é baccá íba kintú asé dé Hásanul Bolkiya. E baccá ibár adot eilla dé, yá eggúaye thiañre, cúnare, kimoti kimoti jiníc ókkolóre kintú faní estemal goré fán goré. Yá eggúaye estemal goitté íinoré thutúle nabáfe. Ziyánor zoriya kintú yá eggúaye dec duniyair nozoror mazé boóut kintú kimoti nam ókkol hásil goijjé. Bólke Burunái hoóde dec yían ekkán kintú eén dec, ziyán ekkiníssa cóñço óileyo kintú ére boóut kuduritir risórs ókkol asé. Cúna, cañdi, ges, tel, boóut dhoilla kuduritir jiníc ókkol kintú decór mazé asé. United Kingdomor mazé kintú uggúa kuin accíl. Íba óilde dui lombor kuin, zennúar nam óilde kintú Kuin Elizabeth. Mogor yá eggúar fore ze eggúa lamba thaim foijjonto hókumot gorér, íba óilde ki Hásanul Bolkiya, Burunáir mazé gorédde yá, baccáyi hándanor tokka hásil goríyoré. Íbattú edúggún thiañ asé dé, edúggún dón sombottí asé dé, Hásanul Bolkiyattú ze thiañre, ze dón sombottíré kintú uggúa aam maincé, normel maincé kintú antas foijjonto gorí nofaribóu. Kissú risórs motafek yián zana zadde, riport motafek, yá eggúattú kintú 30 biliyonottuare dón sombottí asé. Ibá kintú uggúa antas motafek neelaiyé dé dón sombottí yá. Mogor oinno oinno espáthor nozor motafek yián hoitó saá dé ki, yá eggúar ze hodún riyel dón sombottí asé, thiañ foicá asé, íin pablikli honó zone nazane. Yáni tóile yá eggúattú hodún dón sombottí asé yían añára antasó gorí nofarim. Tóile onorár nozoror mazé eén óit fare dé antas keéne goríbou 30 biliyonor dón sombottí. Ekzampol, añár ekkán zaga ek faáror mazé asé, arekkán zagar mazé kintú háñttan bildhing asé, arekkán zagar mazé kintú hokkán garí asé. Eilla zedúggún dón sombottí sogé dekíyoré gona zade asé, íin loiyóre goniyoré kintú 30 biliyon óiye dé yá. Mogor dahá nazade hodún dón sombottí asé, lukaiya táke, íinoré nasaiyóre ibáre antas goijjé dé yá. Hásanul Bolkiyaye kintú nizor dón sombottíre, thiañ foicáre kintú faní estemal goré fán, ticcú estemal goré fán goré dé eggúa baccá. E jiníc yíanoré kintú onorá antas yián loiyóre gorí faribá. Ibáttu kintú 7000 foijjonto garí ókkol asé. E 7000 garí iínor bútore kintú dhoilla bodhoilla kimoti garí ókkol asé. Zeré bútore kintú 600 foijjonto Rolls Royce asé, 450 cán foijjonto Ferrari asé, 3880 yián foijjonto kintu betri asé. Ére bútore kintu beggúnottú aró alada mikká, beggúnottú aró zekkán kimoti garí asé, yían óilde ki cúnar garí. Ziyánor cúna kintu 24 keret. Ze garír nam raikké dé ki Rolls Royce Silver Car. Ze garíganoré kintu duniyair beggúnottú aró moónga garír namor mazé góla za. Étolla bóliyoré é garí yíanoré duniyair zeggúa mochúr kitab asé World Guinness Book of Record or mazé foijjonto rikod goijjé. Yián duniyair beggúnottú aró moónga garí hoiyóre. Hásanul Bulkiyattú ze hodún garí asé 7000, yárfore arekkán cúnar garí asé, íin beggúnor tuthel thiañré zodi onorá milaitó soódde óile tuthel 5 biliyon thiañr garí asé eén hoitó saádde. Añára te dekílam de úde zobinor mazé ze hodún sole garí íinoré cúna loiyóre banaiyé dé, mogor úde yíano no, asmanor duniyair mazé ze hodún plen sole, é plenoré foijjonto Hásanul Bulkiyaye ódode cúna loiyóre toiyar goijjé dé plen asé. Zeén niki Hásanul Bulkiyattú ekkán kintu praibet plen asé, Boeing 747. É plen yían kintu Hásanul Bulkiyar praibet plen. É plen yíanor mazé ze cúnagin estemal goijjé, é cúna loiyóre kintu boóut kissú gorí faittó eén hoódde. Ziyánor kimot uggúa antas motafek US dholar 40 kuthí foijjonto hóssa goríyoré plen yíanoré banaiyé hoódde cúna loiyóre. É plen yíanoré duniyaiye zodi plenor nozore saileyó, Hásanul Bulkiyaye yíanoré bóle plenor nozore nosá, yíanoré ódode mehélor nozore saá de. Étolla bóliyoré plen yíanor bútoror fath, zeré tuwailet, gusalhána, siyar, oinno oinno kimoti ziníc ókkolor mazé foijjonto edún cúna estemal goijjé dé, ze cúnar dam 12 kuthí foijjonto US dholar eén hoitó saádde. Yaggúar ze hodún dón sombottí asé, íinoré zodi añára antas goittó saidde óile, arekkán ziníc loiyóre añára gorí farim. Zeén niki Hásanul Bulkiyaye nizor zeggúa zérfua asé, íbaré nizor zonomdinor mazé kintu ekkán bicí mochúr jet plen foijjonto boccíc goijjíl. Tuthel milaiyóre Hásanul Bulkiyattú kintu 17 wán foijjonto plen asé, praibet. Ze plenor mazé kintu becá-becí cúna ókkol estemal goijjé. Étolla bóliyoré boóut espart ókkolé yián hoitó saádde ki, Burunáir zeggúa sultan asé, baccá asé Hásanul Bulkiya, ibá zobinor uore yó de cúnar garí loiyóre hókumot goré dé no, bólke asmanor uore yó cúnar plen loiyóre hókumot goré. Yággúar thiañ estemal gorár ekkán añára cóñço adotoré zodi kiyal gorídde óile, tóile añára yián loiyóre kiyal gorí faridde, yággúar ze hodún sul haçe íin decóitta maincé haçe de no. Bólke yágguaye ze maincór áte sul haçadde, é manúic íbaré kintu Londhonottú maga diya. É manúic íbaré emmatto zodi sul haçedde óile dam de de US dholar 21,000 thiañ. Hóssa gorár mazé yaggúar át eilla kúla de, yaggúaye yiántu 29 bosór age, yáni 1990 sór mazé uggúa bátdher mazé yaggúaye 3 kuthí foijjonto US dholar hóssa gorí félaiyé. 3 kuthí US dholar. Ze bátdher mazé yaggúaye Maikel Jeksonoré foijjonto dawot dil. É mujulís íbar mazé kintu Maikel Jeksonoré kissú hom 2 kuthí foijjonto thiañ dil. Ek antas motafek yián zana zadde, 1.5 kuthíttú aró bicí Maikel Jeksonoré thiañ dil. Zeggúa parfomens goríbou, zeggúa ektin goríbou íballa bóliyoré. Ze bátdhe uar mazé Hásanul Bulkiyaye 200ta foijjonto decór ze hodún estaf asé, ítararé cútki di félail. 200ta cútki donor for aró ki goijjé hoilé, Hásanul Bulkiyaye ekkán síra estediyam toiyar goijjé. É estediyam yíanor mazé fura duniyaittú 7000 foijjonto gorbo ókkol mataiyé. Eré beggúnottú aró impothent hotá ki eén hoilé, eré 7000 zedúkkun ges, yáni gorbo ókkol oinno oinno decóttu aiccé, 7000 gorba íinoré hár ezzonoré ekkán ekkán cúnar medhel lásong diyé hoódde Hásanul Bulkiyaye nizor bátdher mazé. Hásanul Bulkiyar zekkán mehel asé, Baccáyi Hándani mehel, yíanoré ze maincé baníbolla bóliyoré ze maincé dhizain goijjé, ze maincé toiyar goijjé, é toiyari goijjé dé manúic íbar nam óilde ki Lendro Bui Loksin. Ibá uggúa kintu Filipinor maiyafuaiya. Zennúa Baccáyi Hándanir zekkán mehel asé, yíanoré hoilla hoilla goríyoré banaibóu de, hoilla hoilla goríyoré dhizain goríbou de, hoilla hoilla goríyoré toiyar goríbou de aidiya yían adde bildhingoré banaiyé. Zennúare Ingirazi hotár mazé arkithek bóliyoré hoóriya, yáni arkitekcar. Ze mehellánor kintu bútoror bútoror ze hodún paáth asé, íinoré dhizain goijjé dé, íbar nam óilde ki Kuan Ciyu. Zennúa Dubair zekkán mochúr hóthel asé, Burj Al Arab, yíanoré dhizain goijjíl dé yá. Ze súlor mazé Hásanul Bulkiyaye mehel yían baneir 1984-or mazé, é mehel yíanor mazé 1984-or zobanar mazé 1.5 biliyon foijjonto US dholar hóssa óiye ín hoitó saádde. Zedún néki ódode zekkán Dubair beggúnottúare mochúr lamba bilding asé, Dubair zekkán Burj Khalifa hoiyére estrakcar asé, yíanor mazé kuçuilla thiañ hóssa óiye dé yá. 1.5 biliyonor dóre estemal goríyore kintu Burj Khalifa dé Brunair baccáyi mehel yían toiyar óiye dé. Toi Brunair mazé zekkán baccáyi mehel banaiyé hoiyí, é mehel yíanor nam raikké dé ki Istana Nurul Iman. Éilla mehel kintu ekkán Perisor mazé yó asé, zennánor nam kintu Versailles. É Perisor gánottúare kintu tin gunna bá dhoóla peles óilde ki Brunair mazé asé dé yíana. 1780 añctúa foijjonto kamra, 5000 foijjonto meheman ókkolóre rakíbolla bóliyore alada alada hool ókkol, ekkán mosíd, 110cán foijjonto garílla bóliyore gerec. Ei mehel yíanor mazé zeggúa dhum asé, ei dhum íbar mazé zeggúa cúna estemal óiye, ei cúna íba óilde ki 22 keret. Be nizor zekkán mehel banaiyé, é mehel yíanor mazé eilla goríyore cúnar estemal goijjé dé, ziyánor zoriya hár 1 incir mazé cúna faa za ín hoitó saádde. Cúna ki meçit fade néki, feçai fade néki noó. Hár ekkán zagar mazé kintu cúna dahá za. Honóggua maincé zodi kiyal gorédde óile hár ekkán zagar mazé cúna kiyal goré ín hoódde. Kiyá hár ekkán path, hár ekkán zagar mazé cúna estemal goríyore ham goijjé dé étolla bóliyore. Étolla bóliyore yíaiyó dekídde bídiyo kintu bicí anlimited lamba ói zargói. Next time ódode éilla uggúa part 2 loiyóre aiccúm. Zennúa yó onoráttu bicí bála laibó bóliyore acá gorí. Assalamu alaikum.